Day, alis ako diri aday. Ako'y suko nimo. Alisa! Ali ba? Di mo doon? Kasi unti ka karon. Di ba? Ikaw mo ko doon? Oh? Na. Tina po ka draa, bilila ka. Makani usan ako draa. Tanong mo ko tubag-tubag ha? Wala kayo dra mo tubag ba? Ikaw ha? Kasi ko mo talaga ko tubag kay basig. Mo kung oo, stop draa, Abigail. Mamusik ana ko. Kuan gani o? Kani ako Alaon ko ni si mga karon. Kamu payo ha. Ikaw ha, pag tinawong draa ha? Basig masukulan ti ka karon. Okay? Na. Himda bida na ba ya? Hindi ka masugo ha? Kung na kuminti din kung sa balay. Tapos ikaw? Sa mga dri Feeling princess? Feeling princess ikaw? Na, ikaw Abigail na kagayon? Na, masukulan ti ka karon. Sige, isukul ko. Masukuli ko kayo. Na. Sabi kabila ko ni mo buhok ha? Pagtarong lang sud. Kaya basta bilang siya buhok. Na. Bida-bida na po ka. Ikaw na mga nag-una-una ganig bida-bida ka di draa Abigail. Tapos ako pa yung idol na bida-bida ka. Sige, ikaw ra. Ikaw rin bida-bida. Ikaw na galing nag-ingon galing una-una bida-bida. Ilang draa Abigail. Ikaw mag-ginaguna-una galing draa. Ingon galing na bida-bida ka draa. Tapos ikaw ra galing bida-bida. Ikaw mag-ginaguna-una galing. Tara, hilik-hilik tara. Labay, tigaglayo ron. Tugan ka, mama. Tara, Abigail. Hilik-hilik tara. Tugan. Dapat mama. Di mo siya di mo mutusin si mama. Kikalaya ni mo. Ito, di mo mutusin si mama si mo ha. Bahala ka draa. Matulog na ko eh. Bahala ka draa. Bahala ka draa eh. Tulog na lang ko. Nakatulog na lang ko eh.